Чоруп турар чүве. Ол-даа чаа. Амыр-менди. Амыр-менди. Эки хүннүң мендизин айтырып, амыр-кадыыңарны база айтырып, Тыва национал оркестрниң база YouTube каналында бо хүн бистер хүндүлүг башкывыс Лопсан Шөмбүл башкыны база чалап алган, база Тыва национал оркестрниң хөгжүмчүзү Аян Ширижик-биле катай хаара база тыва хөгжүм делегейинде ойнап чоруур шажынывыстың база хөгжүм херекселдериниң дугайында айтырыгларны салып, башкывыс-биле чугаалажып эрттирер бис, хүндүлүг чонувус. Ынчаарга шак бо хүннерде кайгамчыктыг, ыдыктыг шак бо хүннер чула байырлалдары болуп турар болгай. Ынчангаш чонувуска база байырны чедирип, ынчангаштың бир дугаар айтырыг болза ам, башкывыстан айтырар айтырыывыс болза ам, хөгжүм делегейинде болза ам бистер хөгжүмнү ойнап-ла чоруур бис, арат чонувуска бараалгадып-ла чоруур бис. Ам шажын талазындан болза ол бистиң бо салым-чолувус кандыг хевирлиг болуп турарыл, башкы? Чаа, ынчаарга амыр-менди база, хүндүлүг дыңнакчылар, көрүкчүлер, ылаңгыя болза ам дээрге Тыва национал оркестрниң болза мөгейикчилери, аарыкчылары, шала бо мындыг байдал тургустунуп, шажын-биле холбашкан мындыг хөгжүм херекселдериниң дугайында айтырыг-харыы деп мындыг дорт дамчыдылгаже чалааныңар дээш өөрүп тур мен. Ам бодум шаамдан болза ам дээрге кайы хире болдунар-дыр, билир шаам-биле айтырыгларга харыылаарынга белен, мынчалдыр болза чедип келдим. Ынчаарга болза ам дээрге бир дугаар ам айтырып турар айтырыыңар болза ам дээрге хөгжүм деп шала бо мындыг болза билиишкинге хамаарыштыр турган шажынында канчалдыр, чүнү бижип турарыл дээрге, анаа бир-ле дугаарында болза ам дээрге хөгжүм деп шала бо мындыг улуг кайгамчык дээн болза ам дээрге бистиң амыдырал-чуртталгавыста бир-ле бир онзагай ындыг черни эжелеп турар, шала бо мындыг билип чоруурувус чүүл болза, бурган шажынында болза ам дээрге канчаар-даа аажок болза база өөредииниң болза бир ындыг күжүн берип чоруур бир-ле мындыг база адыры азы хевири болуп турар. Ам кажан Бурган башкының ам өөредиинге хамаарыштыр чугаалай бээривиске, ам Бурган башкының ам бодунуң ол өөредиинге үзүп, Бурган башкының онзагайларын чугаалавастың ам аргазы чок болуп турар. Ынчап кээрге болза ам дээрге Бурган башкы ам бистиң ам шажынывыстың болза үндезилекчизи Будда Шакьямуни Бурганның болза ам бодунуң болза бургандан четкен соонда шала бо төвүттеп болза ам дээрге ян дээр, тывалап болза ам аялга деп чугаалап турар, азы ам бо хөгжүм-даа дээр болза, шала бо чүүлүнге хамаарыштыр ам бургандан четкен соонда болза Бурган башкының болза суң ян янлак чугчу деп ындыг болза ам аян аялгалыг болза, ынчалдыр болза онзагай чугааланыр өөредиг чоруттурунуң болза ам дээрге чүүлү болза ам дээрге 60 хевирлиг деп ынчалдыр болза чугаалап турар. Чогум номнарда болза 64 хевирлиг деп ынчалдыр бижип турар. Ам ол ам дээрге ооң болза кол угланыышкыны дээр бе, Бурган башкының бо мындыг аян таптыг кылдыр, аянныг кылдыр үн берип турарын болза, онзагай 60 ажыг хевириниң болза кол-ла угланыышкыны болза ам дээрге улустуң болза ам дээрге угаан-медерелин болза хаара тыртарынга болза ам дээрге канчаар-даа аажок болза улуг күчү-күш берип турар бир онзагай болза мындыг бир хевири болуп турар. Ынчалдыр болза ам дээрге хөгжүмнүң болза ам кол угланыышкыны болза ам дээрге кижилерниң болза ам сагыш-сеткилин болза ам дээрге бедик деңнелче хөгжүм ойнап турар-даа, чок болза ырлап-даа турар кижини болза ам дээрге кичээнгейин бодунче мөөңнеп, хаара тыртыптарының болза кайгамчык ындыг чепсээ кылдыр тайылбырлап турар. Бо мындыг боор чорду. Ам кажан ам шала ындыг хевирлиг болза ам хөгжүмге хамаарыштыр ам ынчалдыр чугаалап эгелээр болза, бистиң болза ам өөредиг ёзугаар болза тускай болза эртемнер база бар болуп турар. Ылаңгыя болза ам уран чүүл-биле холбашкан шажынның болза ам уран чүүлүнде бистиң билип турарывыс-биле болза ам дээрге беш бичии эртем деп эртем бар. Ол эртемнерниң иштинде болза ам дээрге чүү деп дээрге бо мындыг аян таптыг, аянныг кылдыр чугааланыр деп болза ам дээрге, азы болза ам дээрге зө ригпа деп, төвүттеп болза ам дээрге шеверлээр деп мындыг болза улуг тускай болза эртем бар болуп турар. Ооң иштинде болза ам дээрге чүгле хол-биле бо хамык-ла бир-ле чүвени кылып тударындан аңгыда болза оон дээрге мага-бот-биле, сөс-домак-биле, сагыш-сеткил-биле деп турар үеде болза оон дээрге сөс-домак деп чүүл бар болуп турар. Ам сөс-домак дээрге-ле ам бо хөгжүмнүң болза ам үндезини ам дээрге ам дааш-ла болгай ындыг але. Ынчап кээрге ам дааш дээрге-ле ам бистиң ам бо хөрээвистен үнген хей болза ам дээрге боостаавыстың болза ам шыңган эттери-биле, ооң соонда бо эрин, диштер, таалайның болза ам дээрге бо дузазы-биле бир-ле ындыг даашты, онзагай даашты үндүрүп турар болган төлээде, ону болза ам дээрге тускай кылдыр болза өөренир деп ынчалдыр болза чугаалап турар. Ынчангаш болза ам чоннар, кижи бүрүзүнүң болза дыл-домаа аңгы болуп турары-биле болза ам дээрге бо даашты болза үндүрүп турары болза бир янзы. Кандыг чүве-даа болза бистиң болза ам шажын, философия өөредиинде хүрээлерге өөренип турган болза ам дээрге ам хөгжүм дээрге-ле ам дааш кылдыр чугаалай бээр болза, дааштың болза ам дээрге ийи аңгы хевири турар боор деп ынчалдыр болза чугаалап турар. Ол ам кандыгыл дээрге дыңнаксанчыг болгаш дыңнаксанчыг эвес деп мындыг болза ийи дааштыг боор. Ынчаарга болза ам дээрге хөгжүм шала бо мындыг аялга, ыры, шоор, ооң соонда бо хөгжүм херекселдериниң болза даажы болза ам дээрге кайнаар кирип чыдар болур ужурлуг дээрге, дыңнаксанчыг даашче кирип турар болур ужурлуг. Ам дыңнаксанчыг эвес даашче кирер болза ам дээрге улус ону ам дыңнаксавайн баар ийин-ле. Ынчангаш болза ам дээрге дыңнаксанчыг даашче кирип хамааржып турар болганындан ам дыңнаксанчыг кылдыр ам кижилер ону болза тускай өөренип, ам бистиң тыва ёзу-чаңчыл билиишкиннер-биле болза ам дээрге ындындан болза салымныг кылдыр болза кээп, ойнап, ынчаар чилээринге хамаарыштыр болза ам дээрге шала ындыг янзылыг боор. Оон бир аңгы өөредиглерде болза ам дээрге Бурган шажынында болза шала ындыг хевирлиг дааштарны болза кижиниң кылган даажы-биле, ооң соонда болза бойдустуң даажы деп ындыг база ийи аңгы хевирге база чарып чыдар боор. Ам ол кижиниң үндүрген даажы, кижиден кижилге холбашкан дааш дээрге кижиниң ам дорт киржилгези-биле үндүрүп турар дааш-биле, ооң соонда болза бойдустан дээрге кижиниң кандыг-даа ындыг киржилгези чокта, чеже ол хемниң даажы, даштын, ыяштың болза бүрүлер даажы дээш болза, ол дааштар болза ам дээрге бойдустуң дааштары болуп турар дээш, база мындыг янзы кылдыр база чарып турар боор. Ынчангаш болза ам дээрге хөгжүмнүң болза кол-ла угланыышкыны, Бурган башкының болза ол аян-таптыг чугааланыр шала ындыг ян дээр аяны болза ам дээрге база-ла 64 аңгы хевириниң болза кол угланыышкыны болза ам дээрге кижилерниң кичээнгейин хаара тыртып, улам мөөңнеп, ооң сонуургалын оттурар, анаа эвес болза иштики делегейинге, сагыш-сеткилинге болза бир-ле ындыг онзагай ындыг болза ам дээрге бир-ле ындыг чүүлдү тывылдырыптарынга болза ам дээрге шала ындыг хевирлиг аян хевирлиг азы шала бо чүүл болза ам дээрге канчаар-даа аажок болза херек болуп турарынга хамаарыштыр Бурган башкының өөредиинде болза дыка хөйнү болза бижип турар болуп тур. Бис ам ынчаар болза хөгжүмчүлер үннүң шеверлекчилери болуп турар хевирлиг шей бис. Ийе. Тускай ам ол дем чугаалаан ышкаш болза ам дээрге кандыг-ла бир долгандыр-ла турар боттуг чүүлдерни-даа болза ажыглап тургаш, боттуң болза ам дээрге бо чүү дээр, үнүң болза сөс, эрин, дем чугаалаан ышкаш дыл, диштерниң, бо хамык черниң күчү-күжү-биле болза ам дээрге дыңнаксанчыг аянныг болза даашты үндүрүп чоруур, ону болза хүнден хүнче болза ам дээрге сайгарып, ону болза сайзырадып чоруур мындыг тускай ындыг мергежилдиг-даа дээр болза ажырбас, шала ындыг улустар кымнар дээрге ам хөгжүмчүлер азы ыраажылар болар болуп тур ийин-ле. Ам бистиң оркестривисте ам шак бо үш эртиневистиң болза ам шак бо төнчү чогу өөредиинден шак бо башкывыстың тайылбырлап турар чуга бо хөгжүм херекселдерине ам-даа кирбээдивис, ынчалза-даа бистиң бар шаавыс-ла ажыглап турар хөгжүм херекселдерин Аян Сергеевич болза ам, ийе, черле ам башкывыстан айтып. Бистиң бо ам тыва оркестрде болза 17 чыл болуп турар тыва оркестривис, бо хүн ам 23 чылда болза, 20 чылдаар бис. Ынчап кээрге бо тургустунганындан бээр ап кээрге болза ам бо соктаар хөгжүм талазында каастап чоруур хөгжүмнеривис дээрге-ле бо кеңгирге, тенчик, коңга, шыңгырааш дээш, бо шаң, туң дээш, шак бо мындыг хөгжүм херекселдери. Бистер болза хөгжүм херекселдери дээр бис. Ам чогум мындыг айтырыым бар ам, башкы, бо кажан шаң, кеңгиргени кага бээрге, кандыг ындыг шажын талазы-биле ол чүнү кандыг үеде кагар боор, кандыг дээн хевирлиг. Чамдыкта шуут коргуда бээр мен ам бодум, чүге дизе та шын ойнап турар бис, та меге ойнап турар, чогум кызып турар бис шаавыс-ла база, шаавыс-ла. Харын ам бо херекселдер, хөгжүмнүң болза херекселдеринче болза ынчалдыр болза кире бээрге-ле ам мында болза дыка-ла ындыг делгем болгаштың болза ындыг ханы болза тайылбырлар бар боор чорду. Бирээде ам чүнү чугаалап турар мен дээрге, шак-ла бо хөгжүм херекселдеринге хамаарыштыр болза ам дээрге хүрээ-хиитте Тускай бодумнуң, мээң болза өөренген хүрээмде болза, бо дугайында болза тускай өөретпейн турар болуп турар. Чүге дизе мээң өөренген хүрээмде болза философия болза ном-судур өөредии болган төлээди. Ындыг-даа болза мын дээрге шак-ла бо херекселдерге хамаарыштыр, чүү дээрге, боттуң сонуургалымның аайы-биле ужур-ла болза мын дээрге бичии оон-моон айтыртынган мен. Ооң соонда болза бо херекселдерни болза шажынга болза, ном-судурга, байырлалдарга болза, хүрээ-хииттерде ажыглап турганга хамаарыштыр тускай өөредип турар хүрээлерни болза ют дасаан дээр, дандра хүрээлер дээр, аңгы бир хүрээлерде болза мын дээрге мону болза кончуг таптыг кылдыр өөредип турар болуп турар. Шаанда болза бистиң Үстүү хүрээге болза мын дээрге бир аңгы болза дасан салбыр турган чүүл ам ол чүл дээрге болза ют дасаан деп база хүрээ турган. Ол дээрге-ле хөгжүм, тускай бо шажынның болза ындыг чажыт өөредилгелерин боттандырып чоруур, аңгы болза ону өөредип турар. Ам орустап болза мын дээрге ритуальный дээр азы ёзу-чаңчылдар, ёзулалдар өөренир тускай болза хүрээлеринде болза ажыглаар болза херекселдер болуп турар. Ынчангаш болза ол өөредилгелер ёзугаар алгаш, моон-моон башкыларымдан болза, башкыларымның ачы-хаяазы-биле база ол ышкаш болза мындыг силерниң бо мынчаар тургузуп турар байдалыңарның аайы-биле болза бодум элээн караңгыларым болза чырыткан кижи мен, ынчангаш оларны болза мын дээрге мооң маадыр силерниң-биле үлежиксээдим. Шынап-ла болза мын дээрге бо херекселдерниң болза мын дээрге бир-ле дугаарында болза ажыглаарының болза мын дээрге тускай болза аңгы-аңгы хевирлери бар болуп турар. Кайызынга-даа хамаарыштыр чугаалай бээр болза, ниити кылдыр алгаш чугаалаар болза, бир-ле дугаарында болза мын дээрге кандыг-даа хөгжүм херекселдерин шажында болза мын дээрге, бистиң ам хөгжүм херекселдери дугайында чугаалавазым, ол шажын херекселдери дугайында. Ону болза мын дээрге ажыглаарда болза, бир-ле дугаарында болза мын дээрге өргүл-сөң кылдыр ажыглаар деп болза мындыг тускай болза мын дээрге бир хевири турар боор-дур. Ооң соонда болза мын дээрге ийи дугаарында болза мын дээрге ажыглаарының болза бир ындыг тускай угланыышкыны дээрге чалалга. Ону канчаар чугаалаар ам, чалаар деп чугаалаар. Бо бир-ле сагыызыннарны-даа болза, бурган сагыызыннарны болза дээрге дуу өске ораннардан бээр чалаар дээн хевирлиг. Азы болза кыйгырар дээн-даа уткалыг боор. Шак-ла бо мындыг хөөннүг болза мын дээрге бо хөгжүм херекселдерин азы бо шажынның бо херекселдерин болза мын дээрге ажыглап турар боор. Ооң дараазында болза мын дээрге кандыг угланыышкынныг ажыглап турар дээрге хай-бачыт шаптараазыннарны болза чайладыр уткалыг кылдыр болза ажыглап турар, чамдыктар болза ынаар аңаа хамааржы бээр дээн хевирлиг. Мындыг уткалыг боор. Ооң соонда болза мын дээрге харын ам ол хай-бачыт шаптараазыннарны чайладыр деп турар дээрге-ле ам аңаа хамааржы бээр бир аңгы чүүл ам чүү бар дээрге, че база бар. Эмнеп-домнап турар хөөн деп чүүл база бар болуп тур. Ынчангаш болза мын дээрге ол талаларны алгаш көөр деп турганда болза мында өргүл кылдыр алгаш мынчалдыр болза көрүптер болза, бистиң болза мын дээрге хүрээ-хииттерде эскерер болзуңарза, бурган чүдээ мурнунда коңгурбаа дээр-ле болгай-ла. Коңгурбаалар азы алтарь мурнунда болза хөй-ле дагылдар өргүп каан, ынчап каан, ынчап, ынчап каан турар черде чеди дагыл турар боор. Ол дагылдарның болза мын дээрге иштинде болза баштай болза мын дээрге аргам, бадем, бүүбе, дуубе, алыге, генде, невиде, шаапта деп. Ол дагылдар болза мын дээрге шупту тус-тузунда бир-ле онзагай болза чүүлдерни болза көргүзүп турар болуп турар. Ам ол өргүп турар кижиниң мурнундан-даа болза, лама башкыларның-даа мурнундан болза мын дээрге баштай болза мын дээрге суглар, аргам, бадем деп, бир дугаар суг болза чүү дээрге чундурулга суг, ийи дугаар суг болза чаагай чыттыг суг дээш, оон ам үш дугаар суг туруп турар болза чүл дээрге ижер суксун дээш, ооң соонда болза чечек, чечек дээрге болза каракты өртептер өргүл дээш, ооң соонда болза күжү турар боор. Ол күжү дээрге болза думчуктуң болза мын дээрге күзел-ханышындан хандырыптар болза, чаагай чыттың өргүлү дээш, ооң дараазында болза чула турар боор. Чула дээрге болза мын дээрге дүмбей караңгыны чырыткан чырыктың болза өргүлү дээш, ооң соонда болза мын дээрге бир-ле ындыг чиптер чүүл аймаа турар боор. Ол болза мын дээрге колунда-ла болза чимистер азы хүрээлерде көөрүм ынчалдыр болза далгандан кылып каан балим дээр, дорма дээр чүүлдер турар боор. Ооң соонда болза мын дээрге бир ындыг чүүлдү болза өргүп каан турар черде болза мын дээрге туң-даа салып каан турар боор. Чамдык башкыларны көөрге, чамдыкта көөрге болза мын дээрге бо мында чыдар болза, бо деншикти-даа салып каан турар боор. Ам колдуунда ёзулал үезинде ону салбас-даа. А мону болза канчалдыр дээрге номну номчуп турар башкы коңга очур-биле ынчалдыр болза даашты болза өргүүр. Эң сөөлгү болза өргүл болза мын дээрге дааштың өргүлү болуп тур. Ынчап кээрге дааштың өргүлү деп турар черде болза мын дээрге ам дааштың өргүлү дээрге бир-ле дугаарында кандыг болур ужурлуг дээрге сагыш-сеткилди өртеп турар аянныг болур ужурлуг. Ынчап кээрге ынчангаштың болза дем ол чарык мааны болза ындыг сүртенчиг, хай-бачытты чайладып турар ындыг коңгурт кайнып турар ындыг сүртенчиг дааш эвес, шала аянныг дааш болза ынаа кирер. Ынчангаш болза чамдык хөгжүмнер болза мын дээрге ол өргүл-сөңче кирип чыдар мындыг дааштарга болза хамааржы бээр болуп турар. Ынчап кээрге ийи дугаар хевири болза ам чалаар деп чүүлге болза мын дээрге бо дыка хөй бо мында чыдар кааштан аңгыда оон амгы черле шажын херекселдери болза мын дээрге чалалга, ёзулалынче дээрге чалап турар. Номналар үезинде, тускай болза ам дээрге мөргүлдер үезинде бурган сагыызынны чалап турар үеде болза ажыглаар дыка хөй херекселдер болза ынаар кирип чыдар боор болуп турар. Ам ол ам кандыг дээрге, чижээ болза ам национал оркестрде ажыглавайн-даа турар болза, мээң билирим-биле болза, демги ол кандыг оркестр дээр ийик? Дем ол үрер хөгжүм. Ийе, үрер хөгжүм. Үрер хөгжүм оркестринде болза ам дээрге ажыглап турары дуңчен деп турар кончуг улуг херексел бар. Көрген боор силер, мындыг дуу узун, 6 метр дээр, ону болза дуңчен дээр. Ам тывалап чүү дээр ону? Бүшкүүр, ийе. Бүрээ бүшкүүр деп чугаалаар, бүшкүүр деп. Ол болза ам дээрге ындыг сүртенчиг кылдыр болза үрүп турар болза ам дээрге, утказы болза ам дээрге чалап турар үеде, оон тускай болза төөгүзү-даа бар чорду. Шаанда болза ам дээрге Индиядан Жоо Атиша деп башкыны болза ам дээрге Ла лама Еше Өө деп улуг болза ам дээрге ам төвүттүң болза бир хааны болза ам Төвүтче чалап турар үеде, кандыгыл дээрге, ону болза бир дугаар Төвүтке тыпкан болуп турар, Индияга турбаан херексел болуп турар. Ол ындыг улуг үрер чүвени үрүп турган чылдагааны болза каракка көстүр көзүлбес хора чедирип кээди, орукка чаларып кээлди-даа, карак чүү дээр, хора чедирип кээди, дааш чүү дээр, багай-ла хамык ындыг чүүлдерни болза дээрге тарадыр, сыыртаптар, ындыг болду. Шаптараазын тургуспазын деп. Сүрлүг болза ам дээрге ындыг болза ындыг даашты болза үдүрүптер, алызында болза ол дааш болза улу деп амылыг амытанның болза эрип турарын болза көргүзүп турар болуп турар. Ам кажан ынчаар ам кара угааны-даа бодап кээр болза, бо маңаа дээрге улу болза ам эде бээр болза ам, кым-даа ам чиңне сүрээдей бээр, корга бээр дийин але. Ооң бирде мен болза дуңчен деп турар чүүлдүң болза үрери болза ындыг янзы кылдыр кезе-кезе, ооң соонда болза ол ёзу-чаңчыл кезе кандыг янзы кылдыр ажыглаттынып турар, бо дээрге хүрээ-хииде болза ам, хүрээ-хииттерде улуг алыг башкылар кээр деп баарга, ону болза үрер, чижээ болза ам эртен Далай башкы кээр деп барган чүве болза, бо кежээден эгелээш-ле болза ам дээрге ол дуңченни хүрээлерге болза үре эгелей бээр болуп турар. Ам үрериниң болза тускай болза чараш ындыг хевирлери, ол ам ону ам өөренип турар башкылар болза кончуг эки билир дээн хевирлиг. Ол ынчалдыр кезээ болза чалап турар, коңгу чурун-даа болза ам дээрге ном номчуп турар үеде болза башкылар болза ам дээрге чүгле өргүл өргүүрүнден, өргүлче хамаарыштыр аңгыда чалап турар үеде болза ажыглаттына бээр. Ону болза ам дээрге ном номчуп турар, чеже лама башкыларның болза ниити номчуур болза ному болза Ганден Ладьяма деп Богдо Соңгаава башкының бээр ном үезинде чалап турар үеде, бир ладаганда болза чалаар болза, одуглар кээрге болза, коңганы болза чай эгелей бээри, ол үделгелиг деп турар ийин. Хөгжүм үделгези-биле бээр болза ам дээрге чаларап кээп көрүңер деп. Чеже болза бистиң кандыг-ла бир байырлалдар болуп турда, май тос байырлалда болуп турар үеде эскерер болзуңарза, хамык чонну хаараттып чыгырды, дуңаатта болза ам дээрге төпке, арат шөлүнге база хөгжүм салып эгелей берип чоп. Даашты кылдыр. Ам ол хөгжүм мынча эгелээрге улустар болза шиилеп чыглып, мынчаан кээп эгелей бээр, ылаңгыя болза ам дээрге чадаг даргазын суг болза кандыг-кандыг Шолбан Валерьевичти чалаптарга, үнүп кээрде база тускай ындыг хөгжүмнү салып турары. Ол хөгжүмнүң үделгези-биле болза ам дээрге ындыг чүү дээр, ындыг ана түрлүг болур, ынчалдыр болза кээриниң болза ам дээрге үделгези кылдыр чалап турар үелерде болза дыка хөй болза шажын херекселдерин болза ындыг янзылыг кылдыр ажыглап турар болуп турар. Ынчангаш болза ам дээрге Тыва национал оркестр база бо хөгжүм херекселдерин, бо шажынның херекселдерин база ындыг хевирлиг кылдыр, ажыдыышкын-даа хевирлиг, хөөннүг кылдыр, тускай кылдыр чалап, ынчалдыр болза ажыглап болур дийин. Ам үште болза ам дээрге хай-бачыт шаптараазыннарны болза чайладыр деп, шала бо мындыг чүүлде болза ам дээрге элээн болза ындыг сүртенчиг, дааштыг болза, диңмиттиг, дааштыг болза херекселдерни болза колдуунда ажыглап турар. Ам ол байдалга болза, ол херекселдерге болза оон таптыг бо Аянның болза ам салган бо кеңгирге дугайында болза айтырыг болза колдуунда аңаа хамааржы бээр болуп турар. Ол ам кандыг янзылыг дээрге, ам ол кеңгиргениң болза ам дээрге бо херекселдиң, бистер ам кеңгирге деп чоруп турар бис, ам төвүт дыл кырында болза ңа деп чугаалаар. Шак-ла бо херексел дугайында болза ам дээрге чугаалаар болза, Бурган башкының бодунуң болза ындыг судурлары болза дыка хөй болуп турар. Бо херекселдиң дугайында кирип турар. Чижээ болза бо шаң дугайында болза ам дээрге судурлар, Бурган башкының бодунуң өөредиглери, тускай ындыг судурлар таваар чогум билбес мен, ындыг-даа болза бо чижээ болза ңаржа чимбо деп судурлар-даа бар, кеңгиргениң улуг даажы деп ындыг судурлар безин бар. Ол деңнелгелер салып каан дээн хевирлиг. Ажыы чугаалаар болза, бо Индияга-ла, Индиядан келген деп болур. Анаа Индияга-ла ажыглаттынып турган, ам бистиң Тывага дөмей-ле чүгле шажын кээрниң мурнуу чарыында дөмей-ле база ажыглаттынып чораан болза херексел болуп турар. Чүгле бистиң Тывада, чүгле Индияда, Төвүтте эвес, черле дуу Япониядан эгелээш. Анаа ол Африкадан эгелээш улуг кижилерниң болза тускай ажыглаар болза мын дээрге ындыг бир херекселинче болза кирип чыдар ийин але. Ам кандыг чүве-даа болза мын дээрге бо херекселдиң болза мын дээрге дугайында бир башкының болза мынчалдыр болза бижип кааны, ам-даа Индияның бир улуг эртемден башкының болза Зина Меджар деп башкының болза бижип кааны, ону болза соктаарының болза дүрүм-дарымнары дээш, бо чүвелерни болза база дег солун-дур бижип турар боор деп башкыларым болза тайылбырлады. Ынчаарга болза бо кеңгиргени болза шажында болза ажыглаарда болза солун чүвези болза мын дээрге тускай бодун чааскан кылдыр болза ажыглавас болуп турар ийин. Ажыглаар ындыг, ам ажыглавас-даа, ам колдуу-дур болза ажыглавас. Мээң бодум бо караам-биле көрүп, мынчалдыр болза сонуургап турган, өөренип турган, айтыртынып турган үелеримде бо кеңгирге деп херексел, хөгжүм херексели азы шажынның болза бо кончуг болза хай бажыдыр болза херексели болза мын дээрге бо чыдар бо шаң деп, шаң-биле аразында болза сырый харылзаалыг болуп турар. Ынчаарга болза тудуш, өскээр чугаалаар болза мын дээрге кеңгиргени болза мын дээр соктаарда шаңга чагыртыр болуп турар. Шаңның болза мын дээр тускай болза ындыг бодунуң болза ындыг база ындыг кагар дүрүмнери дээр бе, дагжыдыр дүрүмнери-биле ындыг санаашкыннарлыг чүве болза дээрге чуңчен сум сил ченчен ңаа беш катап, алды катап, тос катап дээш, бо тускай ындыг кагар болза ындыг дүрүмнеринге болза, аңаа болза мын дээрге хүрээде болза, бо дуңну болза мын дээрге ынчалдыр болза чагыртып, чеже ол хүрээде бир номнал болуп турар үеде болза, чамдык башкылар, хуурактар кеңгире мурнунга олурупкаштың, кеңгирениң кагар дүрүмнерин билбес кижилер колдуунда-ла шаңче-ле көрүп алган орар боор аан. Шаң канчаар хаптырар-дыр, аңаа-ла чагыртып. Шаңның болза мынчалдыр оожум мынчаар хаптырар үеде болза, кеңгирени болза туң деп оожум хап, оон кажан мынчалдыр болза маңнады эгелээрге база иштинден даштыгаар мынчалдыр кеңгирени соктаар дээн хевирлиг. Ындыг боор-дур. Ам аайын ам бо кеңгире соп чоруур, шала бо мындыг эдир, ам канчаар согар-сагарын дүрүмнерин-даа эки билбес мен, ындыг-даа болза, Зина Меджар деп башкының бижип кааны-ла болза мын дээрге мээң анаа ол башкыларым тайылбырындан дыңнааным, билгеним, кеңгиргени болза ам кагарда, чү дээрге кижиниң болза чеже күжү болза-даа, күжү үш кезекке чарып аар болза, мын дээрге үштүң бири-биле кагар дээрге ам тодаргай-дыр бе, кандыг-дыр. Ам ол ам ындыг-ла бе, ам күжү ам кеңгирени хаптырар үеде болза, мын дээрге үш деп мында санга дүжүп туруп, күштүг-күштүг кагар болза, мын дээрге ам дааш эвес апаар хевирлиг болуп турар. Үштүң бирин-биле кагар деп турар. Ындыг шала ындыг оожум, кандыг-дыр дээн, ындыг уткалыг кылдыр кагар деп. Ындыг хевирлери бар боор-дур, чон сонуургап, ынчалдыр тускай элээр, өөренир, айтыртынар болза, база хевирлери база бар болуп турар. Ындыг боор, ийе, башкы, мен база көрдүм, хүрээге болза бо хөгжүмнү ойнап тургаш, черле анаа хүрээге киргеш, ном-нам үезинде черле ындыг эскеричи ындыг көөр болчук бис черле. Албан шаң-биле ол бир катап ордумда силерниң чугаалап турарыңар ышкаш, ол дийин харын кеңгирге тудуп алган башкы согарда шуут шаңче көрүп турар боорга, мен ону кайгап турган. Оон шаңның аайы-биле деңге-ле дагжап турар, силерниң чаа чугаалап турарыңар, ол дийин харын ол чүвени эскерген мен. Ынчангаш болза, ийе, шынап-ла ол шаң-биле үделгелиг дээр бе, шаң-биле ынчалдыр болза челээр болза, мындыг болза ужур-уткалыг деп ынчалдыр болза, мен бодум болза ынчалдыр билген кижи мен. Чалалга болуп турар шеели ашык бо, ам башкыларның ном-судуру дээрге-ле колдуу бурган сагыызыннарны чалап тургаштың, оон оруун арыглап берип ойнап турар. Шала ынчалдыр билдим мен болза, башкы. Ам анаа ындыг хоруглуг талалары база бар болуп болур бе? Ындыг чүвелерин чугаалап бээр силер. Ийе, харын ам, ынчалдыр ам чалап турар деп чүүлге хамаарыштыр болза, ам анаа кара угааны-даа бодап кээрге болза, шаандан тура бистиң болза мын дээрге хүрээ-хиит деп чер шагда төөгүлерде болза мын дээрге бистиң ам ылаңгыя Тывага хамаарыштыр чугаалаар болза, дыка хөгжүлдени болза хүрээ-хиит солуп чораан болгай але. Шаанда болза мын дээрге театр деп чүве болза турбаан, шала бо мындыг чүүлдер болза, ол хамаанчы школа өөренир деп чүвелер болза турбаан турар үеде болза, чонну хаара тыртыптар, шала бо мындыг чүүл болза мын дээрге хүрээге-ле колдуунда болза бооп турган. Ынчангаш болза мын дээрге шала ындыг үелерде болза чалалга ёзулалынче бо шаңны-даа, кеңгиргени-даа болза, бо дуңченни-даа болза үрүп, коңга очурну-даа болза ажыглап турар үеде болза кандыгыл дээрге улус келгеннер, улустар база мын дээрге ону көргеш болза мын дээрге бир-ле чүве болур деп барган манаашкынны база оттуруп турар боор. Ылаңгыя болза мын дээрге шаанда болза үстүү-Хүрээге болза шаанда турган боор деп бодаар-дыр мен. Ындыг болза төвүт дылда болза чам деп ындыг, сам дээр Тывада болза мын дээрге. Сам деп болза мындыг болза ындыг, чүү дээр, каранчыг ындыг сагыызыннар хевирин кедип алган, дуу улуг сагаан өгбе деп, ак өгбе деп хептиг кедип алган дээш болза, даандылаар мынчалдыр болза сурап кээр. Ол черлерде болза бо херекселдерниң болза дээрге барык хөй кезиин болза түрлүг ындыг болза, ындыг чүл дээр, ындыг кылдыр ажыглай бээр болуп турар. Ол үеде болза маны дээрге шынап-ла ол бурганнарны болза дээрге кажан ном үезинде ном номчуп турар башкылар болза ону ажыглап турар үеде бөдүүн кижилерниң болза караанга көзүлбес-ле болгай але. Ынчангаш болза чам деп, ол ындыг сам деп танцының болза маны дээрге хевири болза ол кээп турарын келгеннер шак ынчалдыр кээп турар чүвени болза караанга көзүлдүр болза, ол бурган сагыызынның болза хевин кедип, ол бурганнарның болза базымнарын болза херек кырында көргүзүп, ынчалдыр болза кээп турарын болза көргүзүп турар-да, ынчан ёзулуг чалап турарын болза аңгы-аңгы тускай кылдыр болза көрүп болур болуп турар. Ам ол чалалгадан аңгыда дем чугаалашкаш, өргүл-сөөң бо мындыг-мындыг директе болза ам ажыглаар, ажыглавазынга хамаарыштыр хоруглуг-хоруглуг эгезинге мынчаалдыр болза чугаалаар болза, чогум-на болза, мен болза ону болза баштарындан болза айтыртынып турган мен. Чижээ болза мын дээрге бо чыдар бо херексел бар бо. Шак бо херекселдиң адын болза төвүттеп болза диңшак дээр. Ам ол диңшак деп сөстен болза мын дээрге бистиң болза өгбелеривис болза төвүт сөстен дорт үлегерлеп алгаш, деншик деп алган ол болуп турар. Ам ол деншик деп сөс болза мын дээрге ол төвүт сөстен үлегерлеттинген диңшак деп чугаалаар. Шак-ла бо мындыг болза херексел болуп турар. Бо херекселди болза мын дээрге алызы болза мын дээрге база төвүтке, боттарын төвүтке тывылган, хүрээ-хиитке чогааткан мындыг болза төөгүлүг болза херексел болуп турар. База-ла дуу ол шаң-даа болза шак-ла ындыг. Ынчап кээрге болза мын дээрге шак-ла бо диңшак деп херекселдиң болза мын дээрге алыс ужур-утказы болза мын дээрге бо төвүттеп болза бо шаңны болза буп деп чугаалаар. Ооң-биле ылгал чок болуп турар. Дөмей. Ындыг-даа болза, ынчан көөрге-даа дөмейзимээр болуп турар. Ындыг-даа болза, бо чаң бичии, бичии боорда болза, мын дээрге мооң болза ажыглаар болза, азы болза мооң болза алыс ужур-утказы болза аңгы тайылбырларлыг болуп турар. Ынчаар болза мындыг дээрге шак-ла бо херексел дээрге болза, бир-ле дугаарында болза, чижээ болза дем чугаалааным ышкаш, шажынның болза херекселдери, тантра өөредиинден болза, азы чажыт өөредилгелер болза тускай болган дээрге ындыг боттандырыышкын-биле холбашкан өөредилгелерде болза мын дээрге ажыглаар херекселдер болган төлээде. Херексел бүрүзү болза мын дээрге тантраның болза ортумак, адаккы чадазы, бедик чадазы, эң бедик чадазы дээш болза мын дээрге ындыг хевирлери бар болуп турар аан. Ол хевирлеринге, хевирлери ёзугаар болза мын дээр херекселдер база эң бедик чадаларынга ажыглаар, шак-ла оон чавыс хевирлеринге болза боттандырыышкынынга ажыглаар дээш хевирлер болза аңгы-аңгы болуп турар болза херекселдер. Бөдүүнү чугаалаар болза мын дээрге бо коңгу учурда болза мын дээрге, анаа ынчан чугаалаар болза мын дээрге тантра боттандырып чоруур, чажыт өөредиини херек кырында хүн бүрде боттандырып чоруур, сагыызыннарны болза кедидип бүдүрүп чоруур, оларны болза чалап, оларга болза өргүл кылып чоруур, боттандырыышкын кылып чоруур кижилерниң болза кол ажыглаар херекселдери кылдыр санаттынып чоруур. Ындыг боттандырыышкын кылырда-ла албан бо коңгу очур херек дээн хевирлиг. Бо шак-ла бо диңшак азы бо демчик-даа болза мын дээрге база ооң-биле бир дөмей. Кандыгыл дээрге мооң болза ужур-утказы болза мын дээрге дуу шаң ышкаш боорда бичии, бичии-даа болза мын дээрге кончуг аар болуп турар бо. Аар, аар болгаш дуу ол кажан болза шаң болза демир болза кылып каан, ода чуга турар үеде деншиктиң болза эскерип болза кылын болуп турар. Бо болза мындыг дээрге боттандырыышкыннарның аайы-биле болза бо херексел болза өргүл-сөөңче кирип турар херексел. Ооң даажы өргүлче база кирип турар. Ооң соонда болза чалалга кирип чыдар болуп турар. Ынчаарга болза ам чалалга деп чүвеге хамаарыштыр чугаалап бээр болза, бурган сагыызын болурга-ла шуптузун ынчаалдыр болза чалаары деп чүүлдер араңга аңгыда болза мын дээрге бо чалалга кылып турар эде, кымны чалаар деп айтырыг болуп тургустунуп бээр болуп турар эдим. Бургандан чалап болур, сагыызындан чалап болур, ооң соонда болза каракка көстүр көзүлбес амылыг амытаннар деп чалаар боор аан. Оларны болза чалап болур. Чижээ болза мын дээрге улуг боттандырыышкын кылып чоруур башкылар болза мын дээрге хүн бүрүде даңгырак берип алган, каракка көзүлбес, дүүн, бөгүн чок болган амылыг амытаннарга болза мын дээр, бистиң болза хонук кызыр дээр, отка болза мын дээр далганны өргүп, чем, чаагай чыттың болза өргүнүн өргүп, бардыгда чоруп тур дээр, амытаннардан-даа чем бере дээн ындыг күзел-бодал даңгырак берип алган болза мын дээр, башкылар болза мын дээр хүннүң номчуп турар боор аан. Оларның номчуурда болза ам ол албан-биле болза мын дээр ол аштап-суксаан ындыг болза каракка көзүлбес ындыг амылыг амытаннарны болза кыйгырарда, мону болза ажыглаар болуп турар. Мону болза чалаар эвес, кыйгырар деп чугаалай бээр. Ынчап бээрге болза мын дээрге үезинде мен Дередун деп черге болза кончуг улуг башкыга ужуражып, Ала Арада деп башкыдан болза мын дээрге дыка хөйнү болза айтырып өөренип тур үемде, бир катап ол Сасур деп, ол дээм ол чок болган кижилер чем бере деп ёзулалды сонуургап өөренип тур үемде, ону тайылбырлап тур үеде, бо ындан бо тайылбыр аңаа келген че. Демчик, демчик-биле болза мын дээрге каракка көзүлбес амытаннарны болза кыйгырып аар болза эки деп. Ынчап бээрге бо сөстүң утказында болза каан дээрге чалаар дээрге хүндүткел-биле чалап турар үеде, кыйгырар деп турар үеде болза бир өске уткалыг апаар. Эш-өөр хөөннүг. Ийе. Че, кээп чемненип көрүңерем. Ийе, ийе. Дээн хевирлиг уткалыг. Ам ол ындыг үеде болза мын дээрге ол шала чүнү чугаалаар дээрге, кээп турар амытаннарның болза шала кудуку деңнелин азы сараалыын шуптузун болза бир онзагайлап чугаалап турар болуп турар. Ынчангаш болза мын дээр ол амытаннарга болза кыйгырарда болза мону болза ажыглаар деп. Ам амааттан чомунум кыйгырар хөөннүг эвес. Ана көргүзерим ол дээн эле. Чамдык улустарны көрүп турарга болза дээрге мынчаандыр хаптыра боор аан. Мооң болза хагар дүрүмү база бар боор чорду. Мээң үезинде өөренип турганда мынчаандыр хапкыс дээр. Оон сундуларда база бижип турар-ла, башкыларның база сундуларда бижип турар-ла. Үштен база хөй хапкыс дээр. Ындыг боор чорду. Ам хагарда болза мын дээрге бо мынчалдыр тудуп алгаш, бирээзиниң кырынче мынчалдыр хагар дээрден башка. Бо шаң ышкаш кылдыр, ижинче ижин кылдыр мынчаандыр болза хапкыс деп, мынчаандыр болза чугаалап тур дээн хевирлиг. Ынчангаш болза мын дээрге ажыглаар угланыышкыннары кыйгырып турар үеде ам база ханам чүү дээри база айыылдыг, сымаар чүүл база бар аан, шуут хорувайн турар. Ындыг-даа болза ону ажыглаар деп турар ам улус бичии ону сайгарып өөренип көөр болза эки деп мен мынчаандыр бодаар чордум. Ындыг-даа болза баштыңдан база айтырып чыттым. Ажырбас, бистиң болза мын дээрге шажын херекселдерин болза бо хүн бүрүде болза бо национал оркестр, бо хамык бистиң болза чүү дээр, тыва хөгжүмчүлеривис болза мын дээрге тыва чонувусту болза мын дээрге иштики сагыш-сеткилин беттенелче көдүрүп, мынчаандыр хааратып чоруун диледи. Кол-ла чүве болза мын дээрге ажыглаарын ажыглаар-даа чүве болза, үзел-бодалды эки тудуп алыры чугула боор деп мээң болза башкым ындыг сүмени ол деп берип тур эвес. Мен канчап билир, ындыг айтырыг салыр болза кандыгыл деп айтырып чыткан кижи мен. Ам ол ам ындыг дээрге шала ол айтырыгны салыр деп чыдырында силер шуут харыызында болуп. Үзел-бодалдан деп тур эде болза, андыг үзел-бодал дээрге алызында болза мын дээрге бо хамык херекселдерни болза ажыглап тургаш, чонну болза кайгадып тургаш, чыып тургаш, алыс болза мын дээрге ажык-кончаа сүрген дээн хевирлиг ындыг але, ат-алдар сүрген дээн хевирлиг хөөннер-биле ажыглаар болза мын дээрге бо шажынның херексели арай аңаа дүүшпейн баар деп. Ам алызында болза мын дээрге чоннуң болза мын дээрге сагыш-сеткилин болза бет деңнелге көдүрүп, иштики сагыш-сеткилин, муңгаралдарын хөгжүм-биле болза мын дээрге ажыдып, дорт-ла чугаалаар болза, эмнеп-даа дээр болза ам ажырбас. Эмнеп болза шала бо мындыг чүүлдер-биле болза, ындыг үзел-бодал-биле болза мын дээрге ажыглап турар болза, улуг атканда айыыл чок деп болза мын дээрге башкым болза мээң ындыг болза харыыны болза мынчаандыр болза бээр чорду. Чүге дизе лап дивеdenчиг апаар чордум, хүндүлүг башкым, бо мындыг болуп турар, ам чаш бо хүннүң болза ам черле бо мындыг айтырыглар дээштиң харыылап бергениңер дээш улуу-биле четтирдивис. Ам бо чамдыкта сүрээдей-даа бээр-дир мен. Ам шын ойнап турар че, шын ойнавайн турар. Ол черлерни ам чииндиг каш чылдар бурунгаар-ла ону чылдыр бодап турган мен ам. Оон хүрээге баргаш, номнарже чүл хүнде ийи-үш катап кажан боор кирип тургаш, ол шаң кеңгирени хаптырын база көрүп турган үелерим бар турган ам. Та шын ойнап турар че, та меге ойнап тур, меге ойнап каап турар, айыылдыг-ла ам чаал дыка тодаргай кылдыр тайылбырлап бердиңер, четтирдим улуу-биле. Шын хөөн, шын хөөннүг, шын белеткелдиг, оон эки арыг чаагай сагыш-сеткилдиг бис ойнаар болзувусса, ол чүве өршээлдиг боор деп билдим эле, башкы. Ийе. Шак-ла ындыг база ышкаш ана шынап-ла мону болза мын дээрге дем чугаалаан ышкаш өргүл хевиринче киирип ажыглаар болза, кыйгырып турар хөөннүг эвес кылдыр. Дем чугаалап база чедир чугаалайн барган-дыр мен ам, боданып орарымга суг болза, дем бо кылын деп чедин суг болза чугаалаар болза, мону болза мындыг дээрге, чүл дээрге бо шаң ышкаш боорда болза бичии деп тур эди. Чежемениң-даа бичии чүве болза, ханы утка сиңген деп. Бо мында көрүңер даан, бо кырында болза муну Рашид Аге деп чугаалаар. Аас-кежиктиң сес ыдык демдээ деп демдектерни болза көргүзүп каан. Бо балык, бумба, чечек, туң сугларны болза көргүзүп каан. Бо чүүлдер болза өргүл хөөнче кирип тур эди, бичии-даа болза аар деп тур эди болза, кандыг көргүзүг көрүп тур дээрге, аар деп, аар бооп турары дээрге болза мын дээрге өргүлдүң аарын көргүзүп турар. Өргүлдүң аары дээрге болза мын дээрге улуг долу кылдыр, хөй кылдыр деп чүвени болза көргүзүп турар деп, мынчаандыр болза чугаалап турар. Оон аңгыда болза мын дээрге сес ыдык демдекти болза бээр киирип кааны болза дээрге шала бо аас-кежиктиң сес ыдык демдээ болган деп, аас-кежик-биле холбашкан бүгү-ле эки үзел-бодалдар бо дааш-биле катай болза дээрге өргүлче үнүп турар кылдыр деп болза, мынчалдыр болза ажыглап, ындыг хөөннүг болза мын дээрге бистер болза чүлээр болза хөгжүмге Тыва национал оркестр, ылаңгыя болза мээң ам шынап-ла мен бодум-даа болза мын дээрге бо национал оркестрни болза черле ханам килиң бо дыңнаар дыңнаксап каар ырлар деп ындыг чүве турар болду эле. Мээң бодум хуумда болза дыңнааш, шынап-ла иштики сагыш-сеткилим бир ындыг тускай деңнелче кирип, Бо кижиниң болза ам дээрге эъди-кежиниң болза ынчалдыр үтүктери туруп, шала ооргада ынчалдыр болза соолаш деп турар чүүлдер дээрге-ле ам оон кайыын кээп турар дээрге, бир-ле дугаарында болза ам дээрге мен тыва кижи-дир мен деп билип чоруур мээң бо билиишкинимни шак-ла бо силерниң ойнап чоруур бо хөгжүмүңер, бо ыры-шыырыыңар болза ам дээрге, бистерге болза ам дээрге тускай ындыг чүүлдү болза оттуруп турар болуп турар. Ам оттуруп турар деп чүүлге хамаарыштыр мен дээм, ам анаа баш бурунгаар-даа кирбейн чугаалаар болза, мында болза ам хөгжүм чоруп тур болган дээрге, чүгле аялганың, хөгжүмнүң болза ам дээрге онзазы ол хире улуг күштүг кирип турарындан аңгыда, ам оон аңгыда болза ам дээрге сөстер деп чугаалаар болуп турар. Бо тыва ырларның болза сөс-домаа, чамдык ханам бо ырлар, тыва ырлар чоруп турарлар, бо сөс-домааның болза ындыг онзагай чүүлү чок. Ам бо кажан бо Тыва национал оркестрниң бо сөс-домааның болза бурун шагдан өгбелеривистен келген ындыг чүүлдерниң болза сөс-домааның болза күчү-күжү, ол-дур ол катай хаара хөгжүм-биле ол дыңнаксанчыг вот сөс-домак деп чүүл болза кижиниң иштики сагыш-сеткилин дойлуп турар, соозунда болуп турар. Ынчангаш бо мындыг херекселдерни болза ам дээрге ажыглаарындан болза ам дээрге сестир-ле сезинмес чылдагааннарын ам чүгле аңгылап билип алыр чүве болза, кижи билип каар-дыр дээн-ле. Сестип болгудай кылдыр ажыглап каар дээрге ам дээрге, чаа, мен ам мында чоруп турар амытаннарны, бо залда чоруп турар амытаннарны өөрен кыйгыртпайн деп боданып бээр чүве болза, сестип болурунуң айыылы бар аан. Шынап-ла ам кээп чедип кээп болур ындыг але. Ындыг сестип турар чылдагааннар тургуспайн, ада хүрээ-хиитте, бурган сагыызыннарда болза, номналдарда айтып чоруур бо мындыг шажынның херекселин болза ам дээрге чонга, чоннуң кулаанга аянныг мындыг болза өргүл кылдыр болза ажыглаайн деп хөөннүг ажыглаар болза, сезир-даа чон турбас боор деп бодаар-дыр мен. Дыка-ла эки билген боор, Сергеевич. Мен, ийе, четтирдим, ылап-ла дыка эки билди, бис тодаргай апарды. Чүге дизе чамдыкта ылап-ла девиденчиг апаар чүве. Ындыг боор аан, чижээ, хөгжүмчү кижи болза, орааш ойнап ордуңда, чон аразында чондан база бир-ле чүве кээр чүве ийин. Дөмей-ле ындыг удур, ындыг база кээп турар аан. Удур дегенде чон-биле ынчалдыр харылзажып, энергиялар, күштер-биле ынчалдыр чоруур орнунда бир шуут бир чүве шын эвес боданып кааш дээн бе, азы ындыг-ла бе дээр, шуут сүрээдей бээриңге, ынчан ам бичии ындыг апаар аан. Ам чогум аргалыг-ла болза, черле сүрээдевезин кызыдар кижи болду. Ынчалза-даа черле сүрээдээр боор аан кижи. Демги-ле чүге дээрге бир хөй чүс-чүс кижи силерни көрүп тур, сени көрүп турар болган соонда. Ылаңгыя бо «Кеңгиргениң» күчү-күжү дээрге бүдүн тыва хөгжүмнүң, тыва оркестрниң болза, игилдерниң, бызаанчыларның дээш-ле хөй-ле ындыг хөгжүм херекселдериниң болза, маңаа бо «Кеңгиргеге» чагыртып ойнаар болуп турар. Ам «Кеңгиргени» чагырар кижи дээрге дирижёр кижи болуп турар. Дирижёр дээрге бо оркестр башкарыкчызы боор ам. Ынчап кээрге башкарыкчызының аайы-биле «Кеңгирге» бүдүн, бо «Кеңгиргевис» болза бүдүн ында 28 кижи бис бе, 28 хөгжүмчүнүң болза чаңгыс аай бо «Кеңгирге»-биле катай тынып-ла эгелээр хевирлиг улус-тур ол. Деңге ойнаар. Деңге ойнаар. Бисти дескилээр. Дескилээр. Ол эң база ийи дугаар дирижёр дээр, оон ам хөгжүмде болза ам, бо ийи дугаар дирижёр бо соктаар хөгжүм ойнакчызы дээрге-ле дирижёрнуң болза оралакчызы дээн чижектиг азы чок болза ийи дугаар дирижёр деп турар. Ынчангаш ол сүрээденчиг төрээннер болду, чамдыкта шуут сүрээдей бээр, оон дээки энергия чедип берген, чон аразына чедип берген, ынчан кээп оожургап. Ийе, анаа сүрээдеп турарын ам чөп-түр, ам дыңнап орарымга. Харсаа күүседип бээри кандыг ажы черле сүрээдевестиң аразы чок апаар. Ынчангаштың чогум ам хүрээге хамаарыштыр чугаалай бээрге, хүрээде ном мөргүлдерниң болза эртип турарынга хамаарыштыр база-ла бо-ла чүүлдер, силерниң болуп турар чүүлдериңерни база хүрээде база мен маа бо-ла хевээр болуп турар деп ынчалдыр болза чугаалаксаай-дыр мен. Ол ам кандыгыл дээрге, ам чаа силер дирижёр дедиңер-ле. Колдап турар кижи. Бистиң хүрээде база номналдар үезинде, мөргүл үезинде база албан болза дыңнаар, чагыртыры тускай болза дээр номналды болза эгелеп, бо ынчалдыр болза углап баштаар, башкарып орар тускай болза дирижёр дөмей бир кижи бар болуп турар. Ам ол ам кандыгыл дээрге, чогум-на черле ниити хүрээниң болза мын дээрге үш улуг эрге-дужаалдыг кижилерниң болза бирээзи болуп турар. Ол ам кым дээрге, кумзат деп чугаалаар. Тыва дылда кумзат деп турар, ам төвүт дылда болза үнзе деп чугаалаар. Кандыг-даа кыдыг үштен эгелеп салып турар. Үнзе деп турар. Үнзе дээрге болза, ү дээрге болза, эгези дээрге, эгези дээн ол-дур. Азы болза ортузу дээн кылдыр. Азы ажыдар дээн кылдыр. Зе дээрге кылдыныг сөс. Ынчап кээрге номналды ажыдар, номналды болза эгелээр кижи дээн. Ам тыва дылда болза кумзат деп ынчалдыр чугаалап турар бис. Ам ол ам кумзат деп кижи хүрээниң болза үш улуг эргелиг кижилер дээрге камбызы, ооң соонда болза кескии, ооң соонда кумзат деп бо үш эргелиг кижилерниң болза бирээзинге кирип турар болза. Анаа эвес ындыг болза кижилер турар боор. Хүрээде болза мындыг дээр, ам кумзаттарда болза мындыг дээр, кол-ла чүве кумзат болур дээн кижи, бистерниң болза ам бо силерниң ам оркестрде болза тускай эртем-билиглиг, ынчанган өөренген кижи турган деп тур ийин. Аңаа болза мындыг дээр, база тускай кумзат болур кижиниң болза, мээң билип чоруурум-биле болза мындыг дээр, Хоман Күрээзин-биле өөренип тур ийин де. Албан ындыг кеше болур, албан эвес. Шыырак эртем-билиглиг болур болза, албан эвес болуп турар. А кумзат кижиниң кайын чүзүн көөр дээрге, үнүн көөр болуп турар. Ана колдадыр-ла болза мындыг дээрге, бистиң ам ол ында болза ам ыяш тудалга ынчап турар эвес-ле болгай. Хол-ла ынчап турар эвес. Ында болза ам ол номналганы баштап, ном-биле номчуп баштап турар болган төлээде болза мындыг дээр, үнү болза мындыг дээр, ындыг түрлүг болур ужурлуг болуп турар. Ам ылаңгыя болза мындыг дээрге, эскерер ынчан бистиң болза ам каргаа дээр, ам төвүттерниң болза зоке деп чугаалаар. Ол болза ындыг каргаал дөмей болза ындыг чоон үннү болза ажыглап турар бе, кандыгыл дээш. Оон бир эскерер ынчан болза мага-боду күштүг, ындыг шыырак база болур боор кумзаттар. Ол ам мындыг дээрге дыка улуг агааны, хейниги тынып алгаш, чаңгыс хей-биле ынчандыр номчуптары дээш болза мындыг тускай ол талаларын көөр боор. Башкылар ол кумзаттап турар башкыны дыңнавышаан, ном судурун башкартып чоруп турар болуп турар. Ийе, ынчап бээрге ол хире ындыг чоон үннүг, ындыг болза түрлүг болза кижи болза мындыг дээрге кумзат кылдыр соңгуп турган соонда, ол-ла номну чүгле кумзат эгелээр, оон соонда кумзаттың дузалакчылары турар боор. Албан-биле болза мындыг дээрге боду болза мындыг дээрге база ынчандыр көрүп тургаш, ынчап тургаш болза мындыг дээрге шилип алгаш, куурактар аразындан база-ла ындыг чоон-чаан үннүг, өөткүд үннүг оолдарны шилип, шилип, шилип алгаш, куурактар аразынга ана ол 20-даа чедип туруп алган, боттары база болган чагда база-ла силерниң репетицияда дөмей база мындыг дээрге белеткелдиг чоруп турар боор. Мынчалдыр болза челээн соонда, оон соонда болза номну болза мындыг дээрге өөренип эгелей бээр. Өөренип кадай, хөгжүмнү аза ажыглап, ынча эгелээр. Ынчап бээрге ном болу бергенде, кыдыында бис башкы ышкаш, мен башкы ышкаш куурактар үезинде өөренип тур эди. Ол-ла кумзатты дыңнаар, кумзат ам чүү көдүре эгелээр болза, деңге алгыржыр, хенертен тынаттавайн база, кым-даа ыттавайн база дээн хевирлиг. База ол дирижёр-ла дөмей чүүл база бар болуп тур эди. А ону алгаш көөрге база кумзат кижи база дөмей-ле сүрээдип орар боор, чүге дизе харыысалга, кол күш база мо чеңгей, чеңгей аңаа кээр. Оон дөмей боор дээн-не. Мындыг ол кумзат деп чүвеге хамаарылгалыг мындыг чүве дыңнаан мен. Бо чоокку хүрээлерниң кайызында чүл харын ол аңаа хамаарылгалыг ындыг конкурстар, харын конкурс дээрлер. Мөөрейлер база болуп турар деп сураан дыңнаан мен. Кымның караазы шуут чавызып, ам бистерде болза караа болуп турар, караазы чавызаан тудум ол кижи тиилээр деп ындыг мөөрей шын бе азы кандыг ындыг чүве болган? Чогум Тывага чогум чоокку үеде ындыг чүве черле болбады. Чок, чок, Тыва, Улан-Баатар дедир бе азы бо Бурятияда дээн чоор бе, бир ындыг чүве дыңнаан мен, хөй башкылар. А чогум Моолда чогум болуп турар. Моолдарның болза мындыг дээрге ол тускай болза мындыг дээрге ламалар наадымы деп. Ийе. Ындыг наадымы болуп турар. Ол наадымда болза мындыг дээрге кумзаттар аразында чижип турар черлер бар. Ол дээрге ам шак-ла бо кеңгирге бо аашчыларның база бо сагыызыннар номчуп турар эвес болза, кайы хире, кандыг улустар түрлүг кылдыр номчуп турар дээш болза, ындыг-ындыг херекселчилер бар болуп турар ийин. Маргылдаа дээр болза, мөөрейлер болуп турар чогум. База катап ам бо херекселдер болза, ынчандыр болза эглип кээрде болза мындыг дээрге, кол-ла чүве эвес, бистер болза национал оркестр мону болза ажыглап турарын ам, шагдан тура ам ажыглай бергенин ам, чүү дээр, хөгжүмче киирип турары анаа эвес болган төлээде, демги чугаалаан ышкаш болза мындыг дээрге, херекселдерни ажыглаар байдалдарга чарып өөренип алыры эң ынчандыр болза чугула деп бодаар-дыр мен. Ынчап бээрге хай бо ачы-саптаргандан шайладыр деп турар эвес болза, шынап-ла ону дем чугаалап турганым ышкаш, эмнеп турар деп, домнап турар деп, дом деп чүүл-биле болза эм деп чүүлүң ынчан уткалыг болуп турар. А эм дээрге болза мындыг дээрге доорлап боттуг бир-ле ындыг эмни берип, ону болза ижиптерин болза эмнээр деп чугаалаар. Домнаар дээрге болза мындыг дээрге ам бир албан эм бээри албан эвес, тудуп-сыйбап болур, дүкпүрүп болур, хакырып болур дээш болза мындыг дээрге бир аңгы хевирлер бар боор ийин. Ынчап бээрге бо домче болза хөй кирип чыдар боор аан. Бо херекселдер база. Хөгжүм херексели дээрге-ле домче кирип. Домче база кирип чыдар боор. Төөгүлер-даа бар. Чижээ болза мындыг дээрге чаңгыс бо улуг болза мындыг дээрге дандра хүрээниң бир төөгү дыңнаан мен, бир улуг ындыг бедик деңнелдиң чедерген кончуг улуг башкыларының болза мындыг дээрге бо ажылдап чораан коңга очуру ынчыг болза мындыг дээрге үезинде бир башкыга бир улустар аарый берген болуп турар ийин. Аарый берген, ам аарый берген деп турар ийин, ам канчалдыр аарый берген дээрге, бо ишти аараан, кулак кудуруп аараан эвес. Бистиң болза мындыг дээрге хөй-ле билир-ле болгай бис ам, дооразындан деп чүве ийин. А дыңнай берген, бир херээжен кижи коңгараанче дыңнай берген, Моолга болган болур деп дыңнаан мен. Оон дыңнай берген, оон ол кижини болза ам ол дыңнап турар хамык-ла бо дааш-шимээннерни чедер-биле, чедер шагында ол Гандан хүрээзин, Моолдуң Гандан хүрээзинге келгеш болза ам дээрге, ынчап барган, ынчап барган, кайыптар болза эккелгеш, башкылардан айтырарга, бир башкы тургаш, анаа ол сүме берген болуп турар ийин. Дүгде ындыг улуг башкы бар. Ол башкыга кирип көрүңерем дээрге, ол башкыга чеде бээрге, ол башкы хар-назынын улгады берген, кончуг улбатындырышкын кылып чораан башкы болза ам дээрге, хар-назынын-даа улгаткан, ыңай-бээр-даа чедип шыдавас, мындыг байдалда, чыдар байдалда бар болуп чыткан болуп турар ийин. Улгады берген. Улгады берген. Ооң соонда болза ам дээрге, дем улус келгеш, ам черле күдүк базып, кадык сунуп, өрү-сөңүн болза келип, мындыг берге байдалга таварышканын, ам чоок кижизин болза ам дээрге, ындыг байдалдан уштуп аарынга хамаарыштыр дуза дилеп челээре, ол башкы тургаш: «Да мен-даа ам чедип шыдавас-тыр мен, ажырбас» дээш болза, бодунуң болза ол ажыглап турган коңга очурун сунуп каан болуп турар ийин. Ам мону чедирип берген. Мону баргаш, кулаанның дужунга бичии ыт кылдыр дагжадыпкаш, дедир эккел дээн болуп турар. Ынчаар ол улус болза ам дээрге улуг хүндүткел-биле коңга очурун алгаш, келгеш, ол дыңнай берген кижиниң кулаанга ол башкының, улуг башкының болза коңга очурун ам ыт кылдыр болза дагжадыптарга, көңгүс ол дыңнаар черлери чиде берген деп. Ол ам чүнү чугаалап тур дээрге, бир талазында, чүү дээр, ол башкының болза ам, деңнел четкен башкының бодунуң болза ам дээрге номад чүве дээрге, чөпшээрели-биле дээр бе, бодунуң болза херекселин болза берип турар ийин. Но кандыг чүү-даа болза, чүү-дүр, коңга бооп турар аан. Ынчангаш болза ам дээрге бо шажынның бо херекселдери ындыг янзылыг болза ам дээрге эмнээшкин азы чүү дээр, домнаашкын чүве болза ам дээрге хөй янзылыг болза кирип турар болган төлээде база ам дээрге дыңнап чоруур дыңнакчылар, албан-биле Тыва национал оркестрниң болза ам ол мөгейикчилери дыңнап келип турар үеде дооразындан таваржып чоруур хай-бачыттары-даа болза чавырлып турар боор болзун ам деп-даа үзел-бодалдыг ажыглаар болза, база черле ажырбас-ла боор деп бодаар-дыр мен. База ол ышкаш болза ажыглаар-ажыглаарда ам черле дүрүмнерин черле турар боор, чүү дээр ам, дүрүмнер ам кандыг янзылыг болур дээрге, мен ам чогум бо черниң болза дүрүмү мындыг боор, мындыг боор деп чүгле билир шаам деп билир дээрден башка черле чүү-даа ажыл болза ам дээрге чаңгыс хүн болу бербес дээр-ле болгай. Моон-даа соңгаар черле алыс ужур-утказын чөптүг, аянныг кылдыр ажыглаарынга черле мону ынчалдыр болза ам-даа сайгарып өөренир болза эки боор деп бодаар-дыр мен. Чеже болза ам бо хүрээде башкылар болза мону ам чөпшээрээнче кандыг чүве дээш болза, ужур-чурумунга дүүшпес кылдыр ажыглаар болза, база шын эвес апаар дээн-не. Чеже болза ам дээрге кандыг-ла бир кижиниң болза ам, бир улуг дарга кижиниң болза ам таңмазын, чүү дээр, таңмазын болза ам дээрге өскээр ажыглап турар. Бо черге ынчалдыр болза чаңгыс катап ажыглап болур сен дээрге берип каарга, чаңгыс катап ажыглавайн, өске черлерге база эңдерик ажыглап кааптар болза, чурумга дүшпес апаар аан. Ынчап кээрге ам ол чүл дээрге таңманы-даа болза базар ындыг чери турар боор, тускай ындыг документ саавырлар турар боор-ла, дөмей болза ам дээрге бо херекселдерниң база тускай кандыг байдалдарда чүнү канчаар ажыглаарын черле моон-даа соңгаар болза ам дээрге черле сонуургал-биле өөренип, ол-ла дем ол өргүл-сөң кылдыр Тыва чер-чуртувуска шагаа-чугаа дугайында суг болза ам ол хөгжүм улуг концерт, көргүзүг-даа эрттирер деп барган болза, ону пала бо херекселдерни болза ам дээрге ажыглаар санында. Ажыглаар санында ынчалдыр болза ам дээрге чер-чуртувус, бир сактыр мен, бир шагаа үезинде кайгамчык кылдыр эгелээн саң-суң салып, ындыг-мындыг черлерге суг болза ам дээрге чер-чуртувустуң ээлеринге болза ам дээрге бо чараш дыңнаксанчыг дааштың болза дээжилерин өргүп тур бис деп. Чер-чуртувустуң ээлерин болза база-ла бо зал долдур чедип келген дыңнакчыларның болза ам дээрге бо көргүзүгнү көрүп турар-ла бирден чер-чурттуң каракка көстүр-көстүвес ээлери база кээп, база көрүп-ле тур болзун деп база чалалга хөөнү кылдыр-даа база ажыглап ындыг-ла. База ол ышкаш болза ам дээрге аараан ары сагыш-сеткили арай ундараан мындыг берге байдалда чоруур кижилерниң болза хөгжүмге даянгаш, дом-даа болзун дээн хевирлиг кылдыр байдалдарны болза ам чөптүг ажыглаары. Чижээ болза мында көрүп турарым болза ам дээрге бо коңга бар. Ийе, бо коңганың болза ам дээрге тайылбыр узун суг болза ам дыка-ла ындыг нарын, бедик деңнелдиң тайылбыры дийин бо. Ийе, башкы, дем дамчыдылганың эгезинде-ле чугаалап каар дээштиң, сүрээдээштиң чугаалавайн бардым. Ам шынап-ла бо ужуражылгавыс чаңгыс эвес, черле кезек, черле кезек ам дараазында чүүлдерде база мындыг, орустап чугаалаарда, серияларлыг боор деп билип тур бис, башкы. Чүге дээрге чаңгыс-ла мындыг дорт дамчыдылгаже, хүндүлүг чаңгыс чер-чурттугларывыс, хүндүлүг көрүкчүлеривис, мөгейикчилеривис, бо чаңгыс угда тайылбырлаар хире эвес, ынчангаштың башкывыс биске ол хире бо хамык чүвени кончуг таптыг кылдыр бодунуң билир шаа-биле база тайылбырлап берип турда, бис ону база ам черле чарып аар деп, ынчалдыр угаап билип, сайгарып чугаалашкан улус бис. Ам ынчап кээрге, башкы, буруулуг болдум. Ийе. Ону үзе эрттим, коңганы улаштыр чугаалап бериңер ам, башкы. Ийе, ийе. Харын ам муңгаранчыг кылдыр ам чугаалаар ындыг ам черлер болза ам дээр, база билбээр четпес чедин-не. Ындыг-даа болза ам мээң билип чоруурум болза, башкыларым болза, чеже ам-даа коңга чыдар боор, коңга ынчан кыдыын элээн дилегзинип көрдүм ийин. Очуру турар боор аан. Ийе. Коңга очуру чокка канчап тудуп турбас ужурлуг болуп турар. Дүрүмде болза ам дээрге, коңга болган дээрге очуру-ла кады, кезээде кады турар боор ужурлуг. Чүге дээрге болза ам дээрге бо коңга-ла очуру чүүлдүң болза бодунуң болза көргүзүп турар им-демдээ дээр бе? Бодунуң болза ындыг тускай бир чүвени көргеш, ону көргүзүп турар ийин, утказы ындыг янзылыг чүве-дир деп билип алырда болза ам дээрге, таптаң шерап дээр төрүттеп болза, мерген угаан-биле болза ам дээрге Бурган башкының болза кээрээчи сеткилин азы бүгү-ле амылыг амытаннарның болза кеш-чолун дээш бараан болуйн дээн болза, бо мындыг дузааргак болза дээди сеткилин көргүзүп турар болуп турар. Ынчап кээрге болза бо ийи чүүл чүү дээр болза ам дээрге, элээди деңге чоруур дээрден башка кайы-бирээзи чокта болдунмас деп турар. Чамдык номнарда болза чижек берип каан-даа болза, куш-даа болза ужарда ийи чалгын херек деп. Чаңгыс чалгынныг куш канчаар-даа учуп шыдавас. Ооң-биле бир дөмей болза, коңга очуру болза ам дээрге, шак-ла ооң-биле дөмей болза ам дээрге, очуру болза ам дээрге мерген угаанын көргүскен. Коңгазы болза ам дээрге Бурган башкының иштики хөөнү-даа дээр болза ажырбас. Азы Бурган башкының болза бүгүден өдүр билген болза мерген угаанын-даа көргүскен. Чүү дээр, боттуг сеткилин-даа көргүскен дээр болза ажырбас, ол сеткилин көргүзүп турар болуп турар ийин. Ынчап кээрге бо ийи чүүл элээн катай турар чүве болза, та хөгжүм ойнап турар кижи болзун, улусту эмнеп, домнап турар-даа кижи болзун, ном-даа номчуп турар башкы болзун, ону болза ам ажыглаарда болза ам дээрге ботка камгалал хөөнү кылдыр Бурган башкының бо иштики сагыш-сеткилин көргүскен, бот-хиденнерин көргүскен болза, коңга-биле мерген угаанын көргүскен очурну элдиизин деңге бодунга камгалал кылдыр тудуп алгаш, ооң-биле болза ам дээрге чамдыкта болза сагыызыннарны чамдык ритуалдарда, чамдык ёзулалдарда дээр ажыглалда номчуп турарда болза ам дээр каракка көрбес амылыг амытаннар-биле, ана бөдүүн билдингир дылга чугаалаар болза, олар-биле ынчан дужуп турар үелерде коңга очуру болза кончуг херек болуп турар, камгалал болуп турар ийин. Ынчангаш болза, ийе, элээн деңге турар ужурлуг. Ол деңге турары дээрге-ле ам дээрге та хөгжүм ойнап-даа турар кижи болза ам дээр, элдиизин деңге тудуп аарга-ла, ботка камгалал, элээн деңге чоруп турар дээрден башка. Чижээ, ам чүгле кээрээчи сеткил чааскаан турар чүве болза, дийин-не. Ам бо мерген угаан чок боор чүве болза, ол кээрээчи сеткил-биле бир чүве дуза кадар деп бодал-ла та хоорай дээр болур. Алыс үндезин билбейн барып болур дээн уткалыг. А мерген угаан чүгле турар боор чүве болза, кээрээчи сеткил чок боор чүве болза, а бо дээр мээң ам чоок кижим-дир, бо эң салазын, да бо ужун танывас болуп тур мен дээн хевирлиг ылгаар чүве база оон кээр. Ынчангаш кээрээчи сеткил деп бир эдиган дээр, Бурган башкының болза кээрээчи сеткили дээрге-ле чүнү көргүзер болур ужурлуг дээрге, бүгү-ле амылыг амытаннарга чаңгыс аай дең эргелиг, чаңгыс кылдыр көөр, шуптузун дөмей кылдыр. Ийе кижиниң чаңгыс борбак углунга ынаар дөмей сеткилдиг болур деп чугаалап турар ийин. Бо ийи элээн деңге турар чүве болза, та ооң мурнунда ёзулал номчуп турзун, та Бурган сагыызыннарын чалап турзун, та чүнү аайын чоруп турзун, ол ынчан ам камгалал-даа хөөнү болур, а ооң соонда ол чурумга-даа дүгжү бээр боор деп ынчалдыр ол чугаалап турар ийин. Биске база чогум бир катап башкыларывыстың бирээзи дийин. Чогум ол, ону ол меңээ харын, ам хууда меңээ ынчалдыр тайылбырлааштың, белек кылдыр берген-даа чүве ийин. Очурну-даа. Бо силерниң бо чугаалап турар чүвеңерни хоржок, божуң ынчалдыр чаңгыс чааскаан турзун, эдишпес болза эки, божуң чаныңга турар ужурлуг деп. Бо чүвени ынчалза-даа ол чаа ам ынчалдыр бо хире ынчалдыр ханы уткалыг эвес-даа амышы. Бо чүве ындыг далаш ынчалдыр эртип чыдар база биске ол бо башкыларывыстың бирээзи ийин. Мен чүл ам ынчалдыр эртип чыдырывыста, суна каапкаш чорупкан ийин. Ол башкы болза көргеш, сагыш човаан хевирлиг. Бистерниң шын эвес билбейн ажыглап, көңгүс очуру-даа чок, чаңгыс коңга тудуп алган берип чорду. Оруска сагыш-сеткилинден кижиң кээп, башкывыс келгеш, суна каапкан че, мен ам сактып кээр боор мен. Ийе, бо башкы дийин, ам бо ол дээрге бис бир-ле ырыны база-ла бо шажын-чүдүлгеге хамаарылгалыг ындыг йөрээл ыры кылып тургаштың, ам ынчан болза бистерге болза ам бо коңганы болза бис дилеп алгаш турган бис. Ынчан болза ам ынчалдыр ажыглап, ынчалдыр ойнаар кылдыр ам ол очурну бергенин эки сактып тур мен. Ам ол очур чүгле ол ачылып алган турган бөлүүвүске база ынчалдыр мени арттырып каан кижи. Ийе. Бо шынап-ла коңга очурну болза ам дээрге чогум улустар болза кыдыындан көргеш, анаа шажын лама башкыларның чедин болар ажылдап турар деп болур, ынча деп болур аан. Ындыг, ынча деп-даа чугааланыр болза ам канчаар, ону ам чүү дээрил, бистиң болза ам дээрге шажындан көөр болза, амгы үеде Бурган башкының ам өөредииниң янзы-бүрү чажыт өөредииниң дамчыдылгаларын алган кижилер ам болза ам дээрге коңга очурну албан эдилээр тускай болза дамчыдылга дээр, ону ваң дээр, ындыг орустап болза посвящение деп чугаалаар. Кандыг-ла бир идамның дамчыдылгаларын алган кижилерниң суг болза, ол дамчыдылгазының болза ам дээрге сагыыр ужурлуг, даңгырактар берип каан, даңгырактарның иштинде безин эдилел кылдыр албан ажыглаар ужурлуг чүүлү болуп турар. Коңга очурну албан ынчалдыр болза бодуңга эдилелдиг болза чоруур ужурлуг болуп турар. Мен-даа болзумза иштимде чогум ана идегеп олур мен, чүге дээрге Далай башкының өмүнээзинге силер ам бараан болуп турган ол силер. Далай башкының дамчыдылгаларын, өөредиглерин даап турган боор силер. Силер база мону ажыглап болур дамчыдылга силерде бар деп бодаар-дыр мен. Чүге дизе кандыг-ла бир дамчыдылганы алган соонда ол болза ам дээрге тускай эт болуп турар ийин, ону ажыглаар. Ам ажыглаарда база-ла ам дээрге шын ужурткалы дээми чугаалаан ышкаш үдел-бодал. Ам Бурган башкының болза өөредииниң болза миндээзинде чүү деп турар дээрге, самба заңна садан лам яң заң деп чугаалаар. Кижиниң алыс бо үдел-бодалы болза ам дээрге ак-ла оор болза, артык сеткили чок чоор болза, кижиниң баскан оруу-даа, чери-даа, дораа-даа шупту ак болур деп чугаалаан. Ынчангаш болза ам дээрге үдел-бодалдан чиде хамааржыр. Эки чөптүг болза ажыглап, дем чугаалаан ышкаш домнап, өргүл-сөң кылдыр, бо мындыг чедир, ыдыктыг чедир деп көрүп, ынчалдыр чоруур болза ам, ынчан ам ажырбас деп бодаар-дыр мен. Ынчангаш болза үдел-бодалдан хамааржыр. Ам улустар мынчаар ажылдай бээр, мындыг-мындыг дээр болза, соңгаар болза ам ол хамаатылар болза ам дээрге, шажын сонуургап чоруур хамаатылар дээрге шуут коңга очуру хамаан чотту, дамбырадан эгелээш, шуптузун чүктеп алган чоруур. Ам көөрге, лама-даа эвес, оода ыраажы дээрге ыраажы болза эвес боор аан. Ынчангаш болза ам дээрге бо коңга очурну болза ам дээрге оода ажыглаар-даа болза, кыдыындан улус көөрге, чүү дээр, долу турар кылдыр очур-ла кады ажыглап чоруур болза эки боор деп бодаар-дыр мен. Ооң соонда бо бир херексел чыдып турар. Бо суг херексел болза ам дээрге немжурлана ме бижу деп чугаалаар. Эң бедик болза ам дээрге чажыт өөредиг тантраның болза эң бедик, ануттара йога тантра дээр орга санскрит дылда. Ол ындыг боттандырыышкыннар ажыглаар болза бо дамбыра болуп турар. Та чиде херексел болуп турар. Дамбыра деп. Дамбыра кажанга хевирлелиг боор улус? Бо дамбыра деп бо херексел болза ам деп. Бо аны сөс боду болза ам дээрге санскрит сөс-түр. Санскрит деп болза дамару дээр. Дамару деп сөстү болза ам дээрге төвүттер очулдурбайн, ол-ла хевээр үлегерлеп дээр болза, бо херекселди бодун бо Индиядан үлегерлеп алгаш, ол ынчан төвүттер база дамару дээр чугаалаар. Ол сөстен болза ам шала моол, тыва кылдыр бистерге дамбыра кылдыр чедип келген ол. Кандыг-даа ындыг база анаа адалгазы-биле тыва сөс-түр, ам үндезини дээр болгай. Бистиң дылывысче аяннажыр. Ийе, ам бистиң апарган дээдин. Ийе, ам үндезини дээр этимологтуг дөзүн кылыптары билир болза, санскрит сөс болуп турар ийин. Ынчап кээрге хевирлери ам кандыг болур дээрге, чогумну болза ам дээрге база катап, ону болза ам дээрге чугаалаары-ла болза ажыглаары база-ла ам арага-ла болза ам дээрге мону болза ам ажыглаарының угланыышкыны болза шажында бижип турар, бо тантра өөредиин бижип турарында болза ам дээрге чүү дээр, мону болза барчет дээр. База-ла ол төвүт сөс-түр, барчет деп чугаалаар сөзүвүс. Шаптараазыннар хай барчыттарны болза чайладырынга ажыглап турар болуп турар ийин. Улуг болза ам дээрге ёзулалдар чылыг эзинде. Ам ол болза ам дээрге мону болза ынчан эдип турар эде чеже сагыызыннар, кумбу сагыызын номчуй берген турар эде болза ынчалдыр номчуп турар. Ам чамдык башкылар болза ам дээрге ханам ажыглавас черлерге-даа ажыглап турарын база бо кижи кыдыындан көөр аан. Ындыг эвес, ону болза ам дээрге тускай ындыг болза ёзулалдарның иштинден дошкун ёзулалдар деп база чугаалаар. Оларга болза ам ажыглаар болган төлээде база мону ам ажыглаарда база ындыг хөөннүг боор болза эки. Ам хевирлери ам кандыгыл дээр болза, шала бо мындыг-ла мындыг борбак хевирлиг боор, оон шала мындыг бичии ындыг кандыг дээр, ромбиксимээр дээр бе, бичии шишмээр баштыг мындыг боор. Ол ооң соонда болза шала улуг хевирлиг тура боор. Бо мындыг хевирлерлиг тура боор ийин. Ам ол улуг хевирлиг-ле бөдүүн ылаза кыска, бичии хевир деп ынчалдыр чараар болза ам ажырбас боор. Ам ол кылыр херекселдерин болза ам дээрге ол кончуг бедик боттандырыышкын деп чугаалап турган чылдагааны болза ам дээрге эгезинде шаанда улуг Индияга-ла дөзүнге улуг башкылар болза ам дээрге мону бо чүү дээр бо Дамбыраның бо бодунуң болза кылып турарында алыр бо бүдүмелдери дээр бе, кижи бажындан кылып турган дийин. Кижи бажының сөөгүнден, оон ана черептен-даа чугаалаар бо. Ам ол баштарны база муңгаранчыг шилип аар боор. База анаа-ла ындыг эвес боор дийин де. Чаа, ам үезинде бир моол башкы: «Мен бажыңче шүлдүп кааптарымга, сээң бажыңдан дамбыра кылыр болза, кончуг ажыл-дыр» деп таа турган. Чүге дээрге бо кижиниң бажында мындыг кирээри чыккаш, ол болза Насак-Доржу дээр ол, билир силер бе? Бо ийи очуну кожа тудуптарга, Насак-Доржу деп чугаалаар. Бо мындыг шак-ла ындыг хевирлиг болур ужурлуг. Ам бо баштың сөөгүнүң болза каан дээрге дүрзү-хевири база кырындан база каан дээрге Насак-Доржу хевирлиг, шак-ла ындыг хөөннүг болур. Ынчангаш тускай ындыг баш сөөктерин болза көрүп тургаш, элеп тургаш, ам улуг башкылар боттары болза оон ам алгы-кешти болза херип, ам ол кештер болза аңгы-аңгы, тускай-тускай ындыг хевирлерден, ам тускай бодунуң кылыр дүрүмнери бар дийин база. Ындыг болганы-биле ол ындыг чүүлдү ам ийи оон чугаалаптарга-ла, кижи бажының сөөгүнден кылып турган дээрге ам үен-даян ажылдаар херексел эвес болуп турар дийин. Ынчангаш болза ам ам дээрге, ону болза ам ам дээрге ылаңгыя кижи бажындан кылган шак-ла бо дамбыраларывыс болза ам чот деп улуг боттандырыышкын бар. Ам ол чот деп боттандырыышкын дээрге база-ла бедик даандыр үриидинге хамааржыр, чажыт-өөредилгелерге хамааржы бээр, кижи болганы ону кылыр, лама башкылар безин ону кылырындан сестир, ону боттандырарындан сестир, база бир ындыг нарын улуг болза ам дээрге эртем болуп турар ийин. Ол ам кандыгыл дээрге, ажыы-биле чугаалаар болза, бо бистиң бо күрүнеде болза ам дээрге хоойлу-дүрүм талазы-биле полицайлар, полиция, олар ам, оларның кол кылып турар ажылы ам чүл дээрге, херек үүлеткен, корум-чурум үүлеткен улустарны ам баргаш, туткаш, ынаар бажыңга суп турар-ла болгай але. Ооң дөмей база каан дээрге хүрээ-хиитте чамдык башкыларның база, кезек башкыларның, чамдык боттандырыышкын кылып чоруур кижилерниң база кылып турар ажылы, аңаа чоок ажыл бар дийин. Ол ам кандыг ажыл чүл дээрге, каракка көстүр-көстүвес, аштаан-суксаан амылыг амытаннар, кижиге хоорай чедип чоруур амылыг амытаннарны шуптузун аайлап, баштап, тудуп, суар чедин суп, чок кылырын чок узуткап чоруур аан. Ындыг башкыларны кымнар дээрге, шаандан тура болза чотчу башкылар деп чугаалаар турган. Тускай болза боттандырыышкын ам ол чот дээрге ол үзе-шагар дээн. Үзе-шагар дээрге болза кандыгыл дээрге, бо амыдырал-чуртталгада ам бодунуң болза долгандыр-ла бар-ла боттуг чүүлдер чүвелеринге болза каан дээрге хандыкшылын, халбактаныышкынын үзе шаап турар дээн ол дийин-ле. Ынчангаш болза ам дээрге ол ындыг башкыларның болза ам ол херекселдери кончуг сараалыг херекселдер. Оларны аргалыг болза ам дээрге бистер болза бо шажын, силер хамаан чок, хөгжүм херекселдери ажылдап чоруур бо хөгжүмчүлер хамаан чок, бо чамдык лама башкылар безин сестир боор аан. Ол чижээ бо дамбыра. Болза дамбыра болза ам дээрге дем чугаалашкаш, кижи бажындан кылып каан деп турушкаш, бо дамбыралар болза ам дээрге кончуг айыылдыг. Оон аңгыда болза каңлиң деп чүве дыңнаан силер бе? Ону болза ам чүү дээр чоор? Бо тывалап кандан деп турар херексел. А, кандан, ийе, ийе, ийе. Ол ам кижи сөөгүнден кылып каан. Кижиниң чодазындан кылып каан. Мында үрер сөөк. Бичии уруг сөөк чодазы. Ийе, ам олуунда-ла ам олунда база бодунуң база бо дем чугаалаан ышкаш, кижиниң бажының хевири кандыг-кандыгын дөмей ол үрер сөөктү база каан дээр тускай кылырда 18 хар четпээн арыг сөөктүг кыс кижиниң болза сөөгүнден кылыр дээш, бо тускай база бодунуң черлери бар болуп турар. Ол суг херекселдери болза ам дээр база-ла ол тускай ындыг боттандырыышкын кылып чоруур кижилерниң херекселдери-дир. Ол ындыг суг ол кандан херекселдиң анаа бо бистиң бо хире ышкаш домнарлар үезинде ажыглавас. Ажыглавайн чоруур. Ынчангаш ол башкыларның болза идик-хеви безин орбак самдар чоруур. Эми кылып чоруур ажылды боттандырыышкынны чүү дээр? Чот боттандырып чоруур дээрге-ле үзе шаап чоруур. Бо амыдырал-чуртталгада чүү-даа халбактанмайн, туттунмайн чоруур. Дечен ол көрүп чоруур. Дора дизе бодунуң чуртталгазын аар өргүп. Ийе, бодунуң бо мага-бодун безин өргүп чоруур болуп тур ийин. Мага-бодунга чүү дээр? Хандыкшыл чок. Хумага чок. Бо хандыкшыл чок. Ынчангаш болза ам дээр ол башкылар болза ам дээрге чевег-хөөрлерге хонуп чораан. Ооң соонда болза ам дээрге орук белдир черлерге хонуп чораан дээш. Ооң соонда болза ээн черлерге, ээн ховуда чаңгыс өзүп турар ыяш адаанга чурттап чораан дээш. Шак-ла ындыг черлерге, ол ээленген черлер деп чугаалаар. Ийе, шын, шын. Ындыг черлерге болза ам боттандырып чоруур башкыларның болза ам бо ажылдап чораан херекселдери-дир, кончуг айыылдыг херекселдер деп чугаалаар. Ол бедик даандыр деп чугаалап турган чам ол-дур ол. Ынчангаш болза ам дээрге ол кандан деп херекселди суг болза үрүптер болза ам келбес черлерге ийин але. Ам ол ындыг үеде суг болза мээң бо Тывага бо дыңнааным болган дээрге Көп-Сөөкке болза дээрге Чотчу Сериң деп кончуг улуг башкы чораан болуп турар. Ол башкының болза ам кедип чораан идик-хевинден эгелээш, идик-хевинден эгелээш, ажылдап чораан херекселдеринден эгелээш, сөөлүнде шуптузун болза ам дээрге арттырып каан, кымга арттырып каан дээрге Ёзу Мерген, хомушкуларның болза ам дээрге Ёзу Мерген деп бир кижиге арттырып каан, Кенде-Сүрүң башкының адазынга дийин-ле. Ооң соонда болза ол хамык херексел, идик-хеп болза Кенден-Сүрүң башкыга дамчып келгеш, Кенден-Сүрүң башкы сөөлүнде болза мындыг Көген Миштээчи. Билир боор силер, Сөөлгү тудуп каан хүрээ кылдыр кырган-ачавыс, өгбевис. Саая Көген кырган-ачай. Ол кижини арттырып каан, ол кижи болза ону шилгеп чоруур, чүге арттырып шилгеп каан дээрге, ол Чоочу Сербин деп башкы болза дээрге, эки үеде кады чедип кээр мен, бо хевим кедип кээр болуп турар аан. Ол башкы-биле холбашкан дыка хөй төөгүлер бар, сонуургап дыңнаар болзуңарза, кончуг айыылдыг. Хүрээни тударының безин Моолдуң камыл ламазын кирип тургаш, ол мындыг-мындыг чер, мындыг-мындыг чер дээш, Бай-Тайганы чурупкан деп мындыг төөгүзүн база дыңнаан. Ол Чоочу Сербин деп башкы болза мын дээрге, безин ол кедер ол хевиниң болза мындыг бооп, аайында кедер ам ол оваадай дээр болгай, корона бөргү дийин. Ол бөргүзү болза каан дээрге кижиниң мода диш-даштар, сөөк-саактар-биле ынчаар кылып каан болуп турар ийин. База-ла кижи сөөктеринден кылган. Оон бо дамбыра, бо хамык кандан-хаңчылары шупту кижи сөөгү-биле холбашкан. Чүге ындыгыл дээрге, чаңгыс-ла угланыышкыны, чаңгыс-ла чези ол кандан-даа, сөөктерден кылып каан чүве каан дээрге, мөңге эвести бодандарының демдээ болуп турар ийин. Ону тудуп алгаш, үнүп бээрде, мен-даа деп бир шагда шак-ла бо сөөк чыпкаш, бо мээң бо эдилеп чоруур мага-бодум сөөгүм, чү дээрге бо мага-бодум база шак-ла мындыг куру сөөк апаар, чүнү болза боттандырар дээн хевирлиг. Хабактаныышкын, хандыкшылды, үзе-шагырының, очулаңның шуптузун чок кылырының болза аргазы-ла ажыдып чоруур деп ынчаар чугаалап тур мен. Ынчангаш болза каан дээрге дамбыраны болза ажыглаар ажыглавазы болза кончуг айыылдыг мындыг боор деп ынчаар бо дыңнаан кижи мен. Ынчангаштың болза мын дээрге чамдык башкылар дамбыраны болза ажыглавас чүүлдер бар. Ам бистиң ам дошкун ёзулалдарга чогум ажыглай бээр чүүлдер бар. Ам ол дошкун ёзулалдарга ажыглай бээр деп турар болза, дем ол чоочуларның колдадыр-ла дамбыразы кижи бажының сөөгүнүң хемчээли хире. Улугузу бар деп турар. Ол улугузу бис көргөн, дамчыдыпкан чедим вообще бистерни бээр Москваже бис Индиядан дуза болзун дээштиң, ынаар чорудуп бериңерем дээрге, бис ындыг дамбыраларны самолётче киирип, ынчалдыр. Ол-дур ол, ол чот боттанырыштың эле-дир. Ам чогум бис. Ону дыка кыска кылдыр тайылбырлап бериңер. Мен ол дамбыраны айыылдыг. Чогум бичии чүвелер ам өршээлдиг боор деп бодаар-дыр мен. Чотчуларның эвес. Бичии чүвелер болза. Ону анаа ыяштан база кылдынган. Ыяштан кылдынган. Колунда-ла ам ол чараш ыяштар, сандан-сундан ыяштар дээш, ам мындыг ыяштардан кылдынган боор. Ында улуг айыыл чок. Чогум ам бистиң ам чот боттандырбайн чоруур башкылар сагыдым ажыглап турарын бодаарга, ханам кайы башап барааннар ол-ла болзун деп үзел-бодал ам ажыглаар болза, ам ажырбас-ла боор деп бодаар-дыр болза. Бистер башкы дамбыраны ачып, база ханам, база дыка-ла чурум чок улус-тур бис ийин, бо тайга-таңдыда торга, бо торганың үнүн-даа, дем ол ыяш чондуруп турар үнүн ынча чоок кылдыр. Шала ол чаңгыланып чай баар чоп, мында микрофонга болза чедерге бис турр кылдыр бериптерге, сактырга деп ол тайга черде ындыг бойдус чурттар ындыг үзел-соруктуг ынчалдыр ажыглап, ынчалдыр келген бис. Ынчангаш хүндүлүг башкывыска болза сагыш-сеткиливистен база өөрүп четтиргенивисти илередип, бо хүнгү дамчыдылгада болза биске бистиң Тыва национал оркестрниң база хөгжүмнерин ажыглап чоруур, кезээде болгаштың чамдык хөгжүм херекселдерин бис ырларның, программаларның аайы-биле ажыглап турар бис. Хөй кезиинде ажыглап турар хөгжүмүвүстү кеңгиргени база тайылбырлап берди, тенчикти база тайылбырлап берди. Ынчангаштың дараазында айда болза башкывысты база чалай бээр бис. Ынчан ам бис ам башкывыстан ам оон-даа ханыладыр, черле кижиниң үнү болгаш оон сөс, оон ам бо хамык чүүлдерже болгаш бо ам-даа ханы хөгжүм херекселдериниң чедир тайылбырлаттынмаан хөгжүм херекселдери-биле болза башкывыс-биле чугаалажы бээр бис. Чүге дээрге чүгле ол хөгжүм херексели эвес, бистиң үш эртинениң өөредиинде биске чүү чүве чугула чүвел, бо хөгжүм-биле катай бис арат чонувуска, чери-чуртувуска канчалдыр черле ёзу-чаңчылдарывыс, амыдырал-чуртталгавыска кежик чол келир кылдыр деп, шак-ла мындыг-ла уткалыг кылдыр башкывысты чалап, уламчылаар бис. Ынчангаш мооң-биле дамчыдылгавысты база доозар бис. Башкы, бо чула байырлалын таварыштыр черле арат чонувуска бичии йөрээл айыстан черле берип. Чаа, улуу-биле четтирдим, база катап чалааныңар дээш ам. Ам бодум ам мурнумдан болза ам дээрге, болдунар шаа-биле билир билиглеримни болза ам дээрге, ылаңгыя болза ам дээрге бо мен ам тыва кижи болган төлээмде, тыва чонумга тускай тыва ёзу-чаңчылга холбашкан билиглер, ёзу-чаңчылдар делгереп-ле турзун деп үзел-бодалым-биле бодум таламдан болза дузалажыр чүүлдер, кылыр чүүлдер бар-ла чүве болза ам, дузалажырын болза ам черле аазап тур мен. Ынчангаш болза ам дээрге, чула байырлалы дүүн чаа кайгамчык дээн болза бистиң чаңчылдарывыстың болза иштинден бир улуг байырлал болза мыялдар болза эрткен. Ынчангаш болза ам дээрге ол хада шупту бодап алган бодалдар-даа черле бо Алдын-оол акымның-даа болза салып турар болган йөрээлдери бүдүп-ле чоруур болзун дээш, ана силер-даа болза мигземни билир-ле боор силер. Мигземден меңээ номчуп кааныңар ам чаа. Чаа. Четтирдивис улуу-биле. Хүндүлүг чонувус, база катап ужурашкыже, менди-чаагай.